Tabata ta alrededor di kuarto pasa di kuater di atardi ku sentral di polis a keda notifiká di un aksidente ku a tuma lugá riba kaya Gobernador Debrot. Na yegada di patruya na e sitio a bin topa ku un skuter i un outo di famia ku a dal kontra otro di kual un di e personanan riba e skuter, den e kaso aki un dama, a resultá levemente heridá. A pidi presensia di paramedikonan na e sitio ku na nan yegada mesora a duna e dama e promé asistensia pa despues transport'é pa poliklinika Tratamentu médiko avansá. Na e sitio por a komprondé ku e outo di famia tabata pará kantu di kaminda i kier a bai subi kaya Gobernador Debrot, pero mester a warda pa duna preferensha na un otro vehíkulo ku tabata aserkando riba kontraman, ku konsekuensia ku e shofèr di e skuter aparentemente a spanta ku e brek na momento ku el a top'é ku e outo ku kier a sali su dilanti, ku e konsekuenshanan ariba Menshoná. E personal di CRS a presentá na e sitio e ke ta enkargá ku e parti di investigashon i tambe registrashon di e aksidente. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.